buleuen Ramadhan lagèe kisah Cina uroe jih, Cina. Abon peugah uroe jih, ya. Cina Banda Aceh. Jih dihoreumat buleuen Ramadhan. Sehingga meunyoe aneuk jih jipajoh makanan, meunyoe jiteubiet u luwa, disuet lé abah. Nyang jipajoh. Dudoe watèe kueh, watèe kueh Krueng Aceh, keunong kuburan Cina, kalon deuh saboh Cina nyang göt that, biasa. Dudoe geupareksa, di ureueng pareksa, pakon meunoe, dan ka jih Cina. Rupa jih göt that dihoreumat buleuen Ramadhan. Mungken jih Islam baten. Ubak Cina jih meunyoe ditamong di Islam. Nyang putôh pusaka. Dia ureueng Islam. Ureueng Islam. Ipoh, piara, ataupun ditamong kafé. Nyang putôh pusaka. Awaknyan najib, sapeue najib. Ka pernah peugah-peugah lé Cina di Sigli ureueng Sipanyang. Sipanyang nan jih. Gunggu kamoe. Padahai ureueng Islam, jadi ka jeuet that. Ham deuh meusapeue lé. Makajih yo that awaknyan. Nyan mungken kadang-kadang Cina nyan na Islam baten. Mahai jeuet lahé. Hawa, adoh jeuet tatuléh lé Allah, tatuléh bak Lauh Mahfuz. Nyan kisah nyata, ka lôn peugah uroe jih. Watèe keuluwa Krueng Aceh. Nyan, nan jeuet tamong, ha? Jeuet that ka buka kupi, ya. Nyang boh sira baju, bèk deungoe. Boh le, bèk deungoe bang yek lhèe uroe teungoh. Angkat pui di rumoh. Kiban. Minum dan jimak dan makan dan memasukkan sesuatu ke dalam rongga yang terbuka, nyan bandum-bandum ngon sengaja baru bateue puasa. Peue meunan meunoe? Meusé Teungku, tamong angén lam babah kiban kuet bateue puasa. Waduh. Oke, beres dah. Nyoe, taduek bak ulèe lé taha. Pajoh angén. Pajoh angén. Oh, tamong angén. Nyang bèk jilok tilam dalam, ah. Kadang-kadang teukeujak bak ureueng tempe pan, ah. Boh angén 2000 peunoh pruet. Jadi memasukkan in sesuatu, ya, sesuatu, memasuk in sesuatu ke dalam rongga yang terbuka. Ya, in sesuatu yang dikalon oleh mata. Ya, in. Ti nyoe taduek keu kipah angén, ipo angén lam babah nyan keu taéh. Ha, angén na, kan? Angén na. Toh aju. Kamu tu ku pada babah terus. Toh ma baju angén. Oh, nanti. Meusé Teungku surah. Kon in. Kon in. Jadi meunyoe kon itamong in, hana peue-peue, meunyoe itamong kipah angén nyan beutôi. Meunyoe itamong angén hana peue dia. Ah, pada dulu tapi kipah angén nama telok pruet tamong lam babah. Kipah angén lam babah. Nyan beutôi juga. Jaga keu bateue puasa memasukkan in sesuatu ke dalam rongga yang terbuka hal dalam sengaja. Ia kheun in sesuatu yang dikalon di pandangan mata. Sedangkan angén maujud. Maujud pada zihin, tapi hana maujud pada ayan. Bak zihin ayo na angén, bak até. Nyan keuh maujud pada zihin, hana maujud pada kharij. Tapi meunyoe si Hamdi, maujud pada zihin dan maujud pada kharij. Lam zihin tanyoe na si Hamdi keuh, lam até teuh, dan bak mata deuh lagèe raya. Meuboleh sampai lom. Alhamdulillah. Nyan keuh maujud pada kharij dan maujud pada zihin. Na cit kadang-kadang jih maujud pada zihin, tapi hana maujud pada kharij. Nyang hana maujud pada kharij, meunyoe tamong lam pruet, han bateue puasa. Nyang ka angén. Walaupun troe, tapajoh angén tu troe. Taha babah ka keumong pruet di ka troe. Ka troe. Ti han bateue ngoe. Angén na rencana lagi. Kan kadang tu. Kadang tu aku buat kadang. Nyan tu kada jauh anak pun, ramai banyak dah. Apa dah pegang? Apa sebelah? Apa? Saya tak mengerti, saya rasa. Dimasuk nyang kheun in beutah-beutah dah hana peue-peue. Toh nyang kheun in angén. Mé masuk asap rukok, bah hana deuh asap. Teuma bèk, kan bèk dawa lom, jeuet tapeunyoe rukok belum puasa. Hai asap. Bandum. Asap rukok tu. Rukok nyang hana asap. Nyang rukok Medan nyang hana asap. Nyang rukok nama rukok Medan. Meunyoe angén, yo cum-cum boh rien, bak cum-cum pakai troe. Na ureueng cum boh rien troe mak. Surah teukeudi. Surah teukeudi pancuri mé dua. Na ma teukeudi. Surah teukeudi pancuri mé dua. Pane pancuri mé dua. Bateue ma la yata'allaqu bihi nufus wala i'tidad. Ya, keu bateue. Barang-barang nyang hana taklok deungon barang nyang glah tu hana kira, walaupun ka lheueh tapeubuet. Tapuasa ka lheueh. Katanya tapi na tapajoh bu, meunurot dua tu. Nyan hana kira jih. Dan bateue puasa dengan sebab makan dan minum dan jimak pada hal sahaja. Maka jika diperbuat sesuatu yang demikian itu dengan lupa ataupun dengan digagahi orang, maka yaitu tiada batal puasanya. Dipaksa lé gob yue pajoh bu. Weh, tatanyong, padub kupajoh saboh pingan, saboh pingan. Diyue pajoh saboh pingan, tapajoh sikhan. Ha? Nyan bateue puasa. Keu lagèe paksa. Ataupun kadang-kadang diyue meu-ueng, padub goe trép, sigoe trép, sigoe trép. Dua goe, dua goe. Nyan han bateue puasa. Laén syarat, syarat ureueng paksa beuleubeh teuga daripada nyang keunong paksa. Ka dipaksa lé aneuk miet. Sampai dipaksa lé aneuk. Ya, meunyo han pajoh bu, kupoh.